Your attention, please. She does not want to pay for using the studio space. It seems that everybody is angry to be paying money. Yeah. Okay? So what? Angry. What? Angry. Okay. Angry. What do you propose? Revolution. Okay. Do revolution. And then what? Sir, what is the solution? You want to be able to continue playing music without paying. How do you do this? What can be the solution? I'll go kill you, man, simply. Take my motorbike! Take my lighter! Take this! Viva la revolution! Viva! Why don't I have all this money? The bank is useless now. The revolution fest did I turn here? I'm not going to do it. I'm going to do it. Who chooses what? You can decide and take responsibility of your own limits. Yes. Yeah. And then if each one does this, then it's fine. We are fine. Okay. Who makes sure that you are taking care of the limits? Nobody has to make sure about you except yourself. Do you need to have a leader? Do you need? Boy. Ha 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 ha